Dillai naka checking post along 519.68 gram heroin kenepdunlo. World Record Karbi Youth Festival angthun Bokolia mate Volongkom-Aji Bypass along kengdongdam kedam. Dillai naka checking post along 519.68 grams heroin kenepdunlong lapen Mahindra Scorpio ahem konglong katevar abang pen pen kachingnang. Niphai 21 Arkoi achiklo adap porphai 8 apor malom Dillai checking post along heroin kenepdunlong labangso heroin kenepdunlong Mahindra Scorpio ahem konglong Dimapur pen kevang ahut Dillai raikom sarkhi atum amethang asai cheklep ponbom ahutsi nep ingnangdunlonglo. Kachingnang chek ahem konglong registration number AS 11 U 2693 lapen banghini kachingnang chek amen lake Masalul Islam arta 26, son of Abdul Kasem, RO 206 Raja Ali, Joripur, Nagaon, Assam. Lapen Ajibur Rehman driver arta 39, son of Abdul Subham, RO Borgali, number 03, Nagaon, Assam. Laso heroin drugs kadokave pen 45 box an lapen 519.68 grams an nepdunlonglo. Laso heroin drugs kevan lake Dimapur pen Nagaon an anatsi ponji pusi than pachinidun. C20 BNUC Zebra Tracing AW OC Dillai PS lapen police staff atum pensi nep ingnangdunlong. Supervisor ADL SP Crime Diphu Karbi Anglong. Hedepi pen Hemari Bey, North East Pei News. World Record Karbi Youth Festival angthun Bokolia mate Volongkom-Aji Bypass along kengdongdam kedam. Lasonsi keklem kedam pusitame nongnam pachethang ponji pute mesen asai klem nangji. Lasonsi patumi Arkoi niphai 21 arni Bokolia Bypass along mate Tovar Krongpli along KYF ningkan 50 amen pen kengdongdam kedam chepate pon. Bangso along kelang pon abang Risinap pen lang ponlo. Labangso kengdongdam kedam choklo pusi World Record along amen biponpo pusi Risinap pen ningje pon. Lapen bangso amei along alohi aman pen kachetongdun KSS ameiphu Chandra Singh Kro, kongchunbang Bidya Sing Rongpi, KAAC EM akehai Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC atum ta chetongdun lapen kaprek kaprek atum chepate pon. Bangso kachepate choktanglo pusi CEM arideng certificate pipon lapen kachepate atum an aphan London pensi certificate piponji pusi pachini pon lapen chepate aphai lake 621 an aphai pusi KCS President Chandra Singh Kro ahin pen nangpachinidun. Phuloni pen Rubo Bey Chinthong, North East Pei News. Microphone on tha, Suresh. Hello everybody. I will not prolong your agony because I am sure everybody wants to know what the outcome is of the count. Now the record to beat was 250, and what we have achieved here today amidst very strict guidelines is 721. So congratulations. A new record has been made, a new record set for Guinness World Records. Pen karcho katalon pen kacherap ponsi pirthe adang along isi bak along chibidunji pu kamatha. Laso kengdongdam kedam. Laso pen ahin nangkerapdun ajoksi pini abangke world record along men chethapdunlonglo. Lake kadokave Karbi akhei apharman lo pini abang mathadam. Sini pini asonson abangke Karbi akhei abangke si phurkimo ni aso. Laso anpar ning arong abangke lo. Pini bang ko-an abang ko atum si kengdongdam kedam la, pachini. 621 abang ko atum kengdongdam kedam. Adak pachimit pin lapen hangnat ketiku pin. Kengdongdam kedam. 621 aphan neli mening aklong men kachoro pajir.